Šukar rat, Sevgjul, dali sijum live? Mislinava deka sijum live. Šukar rat sarinenge. Isi ma jekh čast te predstavinav jekh but, but specijalno gosti, ama ka adžikera harica lea. Me prvo manga te pozdravinav tumen, hem ako nešto grešinava, ka oprostinen mange, pošto me prvo puti kerava jekh asavki emisija, nadinava ma deka ka svatinen ma hem ka ovel tumen sabri manca. Prvo manga te vakerav e Rioske ov sasto so dingjan ma tu studio, hem akaja šansa te šaj te kerav akava live, soske epten manglum akava live te kerav panda odamno. Na sine ma šansa, ama ake avdive isi ma šansa te kerav akava. Ka zamolinav tumen te manglen te šaj te delinen akava live. Tagirinen ma so sen tumen me amala, ko mo Facebook isto. Delinen kobor so šaj, soske ka ovel amen jekh specijalno gosti so stvarno ka ovel amen šuže teme, em prašanja so dži akana šaj na sine amen šansa te puča amen e džuvlen. Na ka lav tumaro vreme, ka mangav te pozdravinav me gosto. Hem javno manga te vakerav leske but ov sasto so prifatingja te iklol manca live. Svako šaj na bi kerela sine akava, ama sar prvo sikavela kobor tano inteligentno, hem kobor dikhela amen e manušen ko nivo so šaj te bešel amenca lafi te kerel. Adava tano amaro hodža o Ali Berat. Sevgjul, šaj li čhivea le ko live? Selam alejkum. Na šunea le, Sevgjul. Šunena ma? E, akana šunaja tu. Šukar alan amenge, hodža. Šukar araklum tumen, oven saste ačhali pokana, em bereketno so vakerela pe družibe. Ov sasto. Me manga te zahvalinav ma tuke prvo, te počminav agjaar, te vakerav tuke but ov sasto, so tu prifatingjan te ave gosti bez te razmisline. Mora te vakerav akava. Samo so pučlum tu vakergjan nane nisavo problem. Odova mange sikavela kobor i baro to manušipe sprema amende. Iskreno te kerav lafi. Dikhela pe odoleja deka sijan spremno te beše, te kere lafi, em te vakere odova so mučinela amen amen. Keraja e džuvlenge harica ni lafi, soske tu džanea me sum aktivistka bašo džuvlja. Hem odova manglum te ovel ma prilika te kerav tuja lafi. Ako manglan hari te predstavine tu amenge, hem so ka ovel harica ni odova so mangea te kera bašo avdive o lafi. Pa nejse, najangle, čestitinava tuke so odlučingjan, mada na sine man prilika prethodno te zapozninav tumen, otkako pokaningen man ki tumari emisija, harica e ternencar ko keribe lafi, kobor dobor dinge man jekh informacija čal tumenge. No, mora te vakerav deka čestitinava tumenge ko tumaro način, kova so mučinena tumen, kobor dobor te lačharen i situacija ko amaro džijani, dali adava kerena le preku komedija, no tumari cel tali prema sa akava so haliljum, te šaj te popravina amaro stanje, taro šaj šukar, talo man te ova panda pošukar. Tačno. So odnesinela pe sar hodža soske prifatingjum, adaja i tali amari dužnost pred se. Amari najbari cel talo so poveke manušen ko dženeti te čhiva len. Na sijam amen nekas te osudina bez razlika tar koja fela avela. Sar so na sminela dokova so i talo ko najbaro nivo imanea te ponižinel nekas potele pestar, dikhindo lafi amare pejgambereskere, kova phenela, nekoj tumendar celo životo isi te kerel buti dženeteske, pred te merel ka kerel buti džehenemeske, em džehenemlija ka ovel. Sar so nekoj tumendar celo životo ka kerel buti džehenemeske, pred te merel ka kerel buti dženeteske, em dženetlija ka ovel. O vernikija, on tale sar jekh podvižno ambulanta, em lengeri cel tali sekaske te nudinen e dušakoro iljači. Em nane nešto pobaro em taro adava, koga ka ove sebepi nekaske te vakera čal toro Del. A o dujto, koj spomninela e Allahe ki jekh grupa, o Allahi spomninela le panda ki jekh pošuži grupa. Pa odoleske manga te akrav tumenge, ajdive sen tumen sebepi, so kergjen, ajdive o Allahi pere melekoncar ačhal amenge sostarno te ovel. A džanena soske? Ačhal odoleske so odlučingen te keren emisija, kote preku akaja emisija amen ka vozdignina amare Allahe. Te ove mange sasto bašo akava šuže lafija. Odova sine mo cilj. Odova sine mo cilj deka amen da o terne mangaja te kera akala lafija. Šaj nane amen odova džanlipe, mora te vakerav, ama ako na vikingjam asavke misafira sar tut, ako na kergjam akala teme, na ka sikljova nikad, ne? Odoleske da sine mo cilj te šaj poveke to lafi te kerel pe isto taro akala bukja, šuže bukja so šaj te pomožinen amen ko amaro životo. But pošuže lekcije te dobina nego tačno asajbe talo jekh najšužo so mukhlja o Devel, ali akala da bukja valjani te sikljova len. Me ka počminav me prvo pitanje. Spremno sian? Ajde, bujrum. Mo prvo pitanje talo. E džuvljakori uloga ko islam, soj tali? Najnormalno phravgjen em postavingen jekh pučibe but važno. I džuvli i talo o temeli ačhal amari idnina. I džuvli i talo o ispit amare pakjaibaskoro, amare imaneskoro. I džuvli i tali i prvo škola ačhal amari idnina. I džuvli i tali adaja kova so ačhal lakeri vrednost. Amaro Allahi Azze ve Dželle ko Kurani duri odredingja lake celo poglavi, kova so vikinela pe Suretu Nisa, poglavie ačhal o džuvlja. I džuvli i tali adaja kova so Allahi Azze ve Dželle teringja amen amaro dženeti te roda le preku late, pogotovo preku i daj. Koga sijam više akariga ki džuvli, o Allahi Azze ve Dželle ko islami sporedingja la ko jekh maškar o murš em i džuvli ki nagrada em ki kazna. Mora te vakera deka i džuvli preku i istorija sine dosta zloupotrebime taro razna civilizacije. I ne slučajno, na primer, ko nekola aver pakjaiba ka arakhen koga phenena e džuvljake, znači, ak na kera komparacija ka dikha ko islami koga avela sar dikhela e džuvlja, em anglal o islami sar dikhela pi džuvli. Na primer, ako iranaja amen, te vakera, ko prethodna objave anglal o islami, on smatrinena e džuvlja ko te vakerena oj tali adaja so teringja e manuše ko zlo, ko bilačhipe. Znači, lengoro učibe kova vakerela em i Hava teringja e Adame te hal taro zabranimo kaš. Aver ka vakeren, oj tali amal e šejtaneskoro. Pa trita ka vakeren, na primer, ko jehudisko pakjaibe ka keren, dodeka i džuvli ko adava periodi, ko mesečen ciklus, oj na sminela ko jekh astali tuja te bešel te hal. Pa ko avera ka dikha sar, na primer, ko rimsko pravo, ko indijsko pakjaibe, on ka vakeren e džuvlja nane la pravo na sopstvenost, dodeka i tali čhaj, oj tali sopstvenost e dadeskeri, pa te mulo o dad e phraleskeri, pa koga prandingjovela e romeskeri. Znači, ko adala civilizacije e džuvlja nane la pravo te birinel peske brašno amal. Dodeka, na primer, ko periodi ko 1933, do 1933. godina, ki britansko crkva, sosema sine pravo o rom pere romnja te dela sar ki kirija ko sosema nekoja javer murš. Smatrinena sine pe ko adava periodi i džuvli sar veštica, pa odoleske da najčesto sine poznato adava i džuvli sar kazna ikalena sine pe lakere bala. Koga avela o islami, o aibe e islameskoro, e džuvlja dela la posebno jekh than ko opštestvo. Agjaar koga o Allahi Azze ve Dželle ka vakerel, em o Allahi Azze ve Dželle stvoringja tumen taro jekh murš em tari jekh džuvli. So krajno cel, za da te zapoznajnen tumen maškar tumende. Koga sijam više akariga i džuvli ko islami, apsolutno i džuvli više isi la lakoro pravo ko so, isi la lakoro pravo ko nasledstvo, so adava ko prethodna lila, ko prethodna civilizacija sine zabranimo e džuvljake. E džuvlja na sine la pravo ko prethodna civilizacija te ovel la lakoro mali te upravinel sar so mangel. I ne slučajno ko Kurani spomningjovela, te vakera, čali Belkisa, ko vakti e Sulejmaneskiri alejhi selam, koja sine oj kraljica sosema ko jekh aver delo, ko jekh aver than. I koga avela o islami, akariga vazdela posebno e džuvljakoro lakoro than. Koga vakera vazdela lakoro than, počituinela la taro nekobor aspektija. Te vakera i o bereketi i važno so značinela te ovel tut džuvlikano čeljada ko toro kher, so za žal mora te priznajna, but manuša nesar, ajde, ako dobinela prvo maksumi, dobro, radosno prvo maksumi, čhaj, pa te dobingja dujto, pak nesar, aman te počmingja više trito te ovel čhaj, štarto, taro jekh puti ka dikhe, smeninela peri faca sar adalea mangela te kerel nezadovolstvo. So adava i talo pogrešno. Se o pejgamberi alejhi selam ka kerel, koj bajrakerela naj harica duj džuvlikane čeljada, duj džuvlen maksumija, adala čhija i tale leske zaštita tare džehennemeskeri jag. Ko aver hadisi o pejgamberi alejhi selam, em i čhaj ko toro kher te ovel, adava značinela o bereketi e khereskoro. Akatar, znači, prvo, o islami na kerela razlika maškar o murš em i džuvli. Em ako dikhaja akariga, nesar o islami dela prednost te raduinel pe o manuš poveke koga dobinela i džuvlikani čeljada za razlika taro murš. Ko akava kontekst, jekh slučka manga te spomninav tumenge. Nejse, prenesingjovela ko jekh vakti rom romni, non stop misafirija ko lengere khera. E akana ka anen odluka, i romni ka vakerel e romeske: Šun roma, ovela li više ni ti familija, ni mi familija ma te aven? E sar, hajde te probina agjaar. Nejse, dogovorinena pe ko adava. Tajsarutno dive ake tuke romeskeri familija, angla udar zrng zvoninela. Tamam o rom te džal te phravel, abe, ale mere. I okotari romni, ov murš te lav peste. Dogovor peske dogovor. Dobro, napravge. Po nejse, tajsarutno dive, akana e romnjakeri familija avela, pak udar zrng. Po tamam te džal o rom te phravel, te reale. Akaja počmingja te rovel. So ulo? Po grevove mo dad mi daj, ali sar te irana len, džanea o murš prema e džuvljakere asva slabo i talo. Nane so te kerel, ta phravgja udar. Nejse, gele peske, palo jekh periodi i romni ačhola phari. Štarto maksumi, palo trin murša ake tuke bijangjovela čhaj. Po nejse, koga bijangjovela čhaj, akava lel bari akika kerela. Amen so vakera babina, neli? Čudinela pe celo gav. Abe, so ulo, nane tuke prvo maksumi akava. Akava i talo čhaj, em plus štarto maksumi. Dikhen so odgovor ka del. Vakerela, kerava akaja bari akika, bari babina, odolake so ka phravel mange o udar koga ka ovav phuro. Znači, samo jekh primer so značinela i džuvlikani čeljada ko toro kher. Ponaodoriga, adija čhaj tali prepreka tare džehennemeskiri jag e roditeleske. Te na vakera i čhaj koga doresela ko nivo te prandingjovel. So značinela koga i čhaj doresela te ovel nekaskeri romni. Koga i džuvli doresela ko adava nivo te ovel romni, oj tali potpolno e muršeskeri, potpolno sa čaleskoro pakjaibe. Leske o pejgamberi alejhi selam ka kerel, dži sien bekjarja, sien ekvaš šejmane. Po kova dva momenti koga prandingjovena, tumen upotpuningjovela tumaro imani, tumaro pakjajbe, dikhen kasar ka upotpuninen tumaro iman. Po na odoriga, ako nekoj merinela pe na me sium šukar, na tu sian pošukar, dikhen o pejgamberi alejhi selam, kote čhivgja o meribe adale mejdaneskoro. Pa ka vakerel: Najšukar tumendar i talo okova koj i talo najšukar prema peri romni. O pučibe i talo, soske prema i romni spomningja, ake soske. Spomningjovela i romni i tali stvorimi taro rebro e Ademeskoro alejhi selam. Koja i tali mudrost? O rebro i talo bango. I ajde i medicina sovremeno potvrdinela, e murše isi le jekh rebro poharica za razlika tari džuvli. Em phenena, džanena kova rebro falinela ko murš, vakerela falinela okova rebro kova talo baš dži ko kalbi. O pučibe i talo soske o Allahi lilja bašo rebro taro srce muršesko te kerel e džuvlja. Mangela te kerel: ej manušea, ej tu muršea, koga lea tugjone žensko čeljada, phandela ko toro kalbi. Se adija praznina so i talo lilo o rebro, talo neslučajno praznina te upotpunine tere romnjaja koj ka ovel. Oleske vakerela, lena len Allaheskere anavea, lena len ko alave Allaheskoro em pazinen olen. Koja i tali mudrost taro rebro, o rebro i talo bango, adava značinela našti te arakhe ki dunjaja džuvli bizo mahana. Naravno. Prifatin e džuvlja agjaar sar soj. Ako mangljan 100% te ovel bizo greška, pokušin ispravin o rebro. Ama ako pokušingjan te ispravine o rebro, togaš ka phagljol. Togaš taro adava ništo nane te ovel. Te na kera lafi i džuvli kova than isi la sar daj. I daj tali o dženeti e dunjajakoro. Neslučajno vakerela pe dži na khuvea ko dženeti e dunjajakoro, na khuvea ko dženeti Allaheskoro azze ve dželle. Oleske o pejgamberi alejhi selam ka kerel, em roden o dženeti talo pre tumare dijakoro. Neslučajno amaro dini sikavela amen, amaro pejgamberi sikavela amen, kova vakerela amenge o zadovolstvo te roditelengoro upral tute, i da talo zadovolstvo tere Allaheskoro. Angjan li ti buti tere roditelja upral tute te oven holjame, džan da e Allaheskeri holi i da tali prema tute. E džuvljen ko islami isi len baro than. Mora te, kova vakera baro than, mangava akatar nekola stereotipija te cidav kova so raširime i tale, ko dosta manuša ili pak poznato, dikh ko islami, o islami zagušinela e džuvlja, nane la nisave pravoja, so apsolutno adava na astarela than. Soske? Prvenstveno, o islami, sar so dela pravo te vakera ko obrazovanie e džuvljake, nijekh prethodno adava na kerela. Džanena koj talo prvo muslimani amende ko islami pala amaro pejgamberi? O Muhammed alejhi selam talo prvo muslimani. No ikljola o pučibe kova i talo prvo muslimani palest, koj prifatinela o islami. Džanena deka adaja i tali džuvli, koja viknas le pi Hatidža radijallahu anha. Džanena koj prvo žrtva pelija čala kava dini? Isto džuvli, koja lakoro lav sine Sumeja. Znači, ako primetinena akatar, o prva borcija ačala kaja vera i tale baš ko džuvlja. Em ako primetinena nekola ibadeti amen kola so izvršinaja ko amaro dini, tale tesno povrzime da familijaja. Amende ko islami isi amen jekh sveto pani koja so vikinela pe Zemzem. Znači, o spomningjovela ko hadisi, aleskoro pibe, i talo ilači, ačala adava soske ka pijel pi sa adava. Džanena soske i talo sveto? Sebepi povrzanost i daj em o čhavo. Maškari Hadžera em o Ismail. Koga i daj prastala sine efta drom maškari Safa Merva te rodel pere čhaveske pani, Sebepi adava prastajbe, sebepi adaja povrzanost, roditelsko ljubov, maškar i daj o čhave, bijangjovela ada sveto pani. I agjaar da o islami terinela ačhali emancipacija džuvljakeri. No voedno da pazinela o islami ačhal i gordost e džuvljakeri. Voedno da pazinela o biti e džuvljakoro. I lakiri emancipacija ma te dozvolinel pe lakoro zloupotreba, lakoro ponižibe, se i celi islameskeri alo o počituime te ol panda popočituime, a okova so nane počituime, alo te vazdel leskiri sagija maškar o džijani ko narodo. Okej. Ov sasto but, akana me sar so svatingjum, deka tali džuvli jekh but cenimi hem trebela te ovel poštimi taro murša. Akana ka spojina ma kalea, pučav tu jekh aver pitanje, hari poprivatno, hem ne mora te značinel deka akana me pučava tu akava deka talo tačno, nego manga te šunav jekh toro mislenje. Sar so vakergjan akana, o džuvlja valjani te oven taro murša poštujime, mangle, cenime, te oven mukle ki škola, akava okova, sar so objasningjan sa uvek. Tu sar hodža, so mislinea, dali amen o Roma keraja odova akana? Dikhen, za da te meninel pe jekh situacija, isi odredime šarti. I situacija smeninela pe koga sekoj ka počminel tar poro dvor. Da. I me mislinava deka amen više uspejinaja. Me šaj te kerav tuke mande ki džamija. Mande ki džamija retko šaj te arakhe a te ove nepismena mladina. I me sijum gordo koga avdive ko džemati isi man jekh zamenik pravobranitel. Oj tali moro džemati. Me sijum gordo koga isi man mere čhija so sikljona amende, so siklile amende, dikhaja len, završime medicinski fakultet, on tale, znači, ki bari pozicija ki vlada kerena, avera koga dikhaja len ko bare politička strukture, koga dikhaja len direktorija ko odredime državna institucije, i sa adava vakerela deka o din islami kergja buti ko adava čačipnaske te vazdel o nivo ačhal obrazovanie, bez razlika ko murš ili ki džuvli, se amende ko islami isi jekh pravilo but važno. Amende najbaro nešto ko amaro dini talo o pakjaibe ko jekh Devel. Akava i talo fundamenti amende ko islami. No pazinen, anglal adava glavno fundamenti isi tumen jekh ajeti ko Kurani koga vakerela pe: "Fa'lem ennehu la ilahe illa hu." Džan, nane aver Devel sem o Allahi. So značinela akava džan? Sar mangela o Allah te kerel mange. Preku toro obrazovanie da sian popaše za da te zapoznajne tere Allahe Azze ve Dželle. Em amari mladina adava svatingja le. Znači, amende si amen, kera lafi ko Skopje, tele amende ki džamija, pa preku šov, efta čhave so i tale magisterija. Te na kerav tuke kobor tale, znači, on ko fakultetija. Em i razlika bari i tali kola sikljona, koja te na kerav tumenge ačhal o džuvlja, se on džanena deka prvo ajeti so i talo objavimo ko amaro Kurani, i talo: "Ikre bismi rabbike lezi halek", učin, studirin ko alav tere Allaheskoro. I manga te kerav deka akava amaro dini talo o motori ačhal i zajednica, kova samo ingarela amen ačhal jekh uspešno cel, ko jekh pouspešno tajsa. Super, ov sasto baš to odgovor. Me ka pokušinav te ovav hari posigate te šaj te kera poviše pitanje, te šaj te odgovorina posle publikate, da nema smisla ola pišinena, me na dikhaja, ama prvo ka fokusirina ma ko me pitanja so isi ma haricane, posle ka dikha tumen so pišinena, odoleske ma holjanen amenge, keren hari sabri. Akava pitanje talo osetljivo, nesave džuvlenge. Ajde ka vakera i šamija. So predstavinela e džuvljake? Ili podirektno pitanje. Ako jekh džuvli, kera akana duj muslimanke čhivale. Jekh isi la i šamija. jekh nane le šamija. Šaj li te de amen pokonkretno so značinela odova te phiravi šamija, i hem panda jekh posigate pitanje ka vakerav tuke, te šaj te odgovorine le, ma te čhinavav tut, dali pocenimi da i džuvli e šamijaja, ili okoja so nane la šamija? Kana duj pitanja dingjum tut taro jekh puti, hem ka mukhav te kere lafi. Nejse, me ka pokušinav ko toro pučibe te šaj ko isto nivo te iranav tuke, znači ka potrudinav man logično te šaj te anav tumen dži ko pašibe. Me ka odgovorinav tumenge pučindo dži tumende. Zamislinen, kova si man duj bombonja. Jekh bomboni talo mange phravdo, jekh bomboni talo mange phandlo. O sol duj bombonja perena mange ki phuv. I me vazdava len tari phuv, em nudinava tumen, bujrum len jekh bomboni. Kova bomboni ka len? O phravdo ili o phandlo? O phandlo, naravno. Soske na len o phravdo? Soske osetinela pe sar melalo, na? E, agjaar talo primer i phandli džuvli em i najphandli džuvli. Šužo odgovor. I džuvli koja i tali phandli, oj izvršinela e Allaheskeri naredba. Aver situacija. Isi tumen nange žice. Tamam? Da. Dali tale bezbedna te astaren len tumare vastea? Na. Ako i tale o fitkime adale kabelea, šaj li te astaren o žice? Šaj. Na astarela tumen struja. Agjaar da talo primer pomegju i phravdi džuvli em i najphravdi džuvli. Aver situacija. Amende akariga tumende ki Evropa pak celofanea talo adava, nesar kerdo bostanja koga biknena, ali amende o bostandžija koga biknela bostani, čhinela prvo jekh bostani, za da te sikavel mustra sa o bostani si le. Tačno. Ama nijekh amendar akatar adava čhindo bostani na ikna soske, o makhja čhungargje le. Bes te vakera o Allahi Azze ve Dželle so naredinela e džuvljake te garavel pere stidna thana. Dikhen adve tumen koga kinena nekoja telefoni, nekoja najmoderno so ikljola. Tumen garanto telefoni na mukena le agjaar. Koga vakeraja na mukena o telefoni agjaar, tumen prvo so kerena, kinena leske maska. Pa pala adava kinena leske folija. Soske? Najsigurno i talo agjaar te na phagen ole. I agjaar i džuvli da i tali sigurno ko poro hidžabi. Deka o Allahi Azze ve Dželle naredinela amenge, naredinela amenge, iranen tumen ko Suretu Nur, 35-to ajeti, em ka dikhen i naredba, sar o Allahi Azze ve Dželle naredinela e džuvljake te ol phandli. Nane akava samo te vakera novotarija ko islam. Da. Znači, akava da sine ko prethodna veruiba. Ajde, ake, ajde, najčesto dikhena pe slike, te vakera, tari akaja Majka Marija, amende ko 1000 denara čhivena slika tari Majka Marija. Me povikujna len, arakhen jekh slika tar i Majka Marija bizo šamija. Našti te arakhen. Gleda talo deka trebela te ove tu šamija kad iklove anglo to poglavari ili anglo murš, odova, me soske tu džanea, me barilum Biblija, odova sine isto, ki Biblija da pišimo deka i džuvli nane šukar te sikavel po telo ili te sikavel po šero. Znači, odova svatinava so mangljan, em dingjam but šužo primer, em ov sasto, nane ma lafi so te vakerav, objasningjan le na inteligentno način sar so kerea tu stalno. Nego akava harcani mučinela man. Džanea deka me sim harcani direktno, hem pošto ake te vakera odola džuvlja so anena odluka, neli? Na sijam sa isto džuvlja, agjaar li? Svekoj na anela de odluka, sar so dikhaja o realnost. Akana tu vakerea so pišinela pe ko islam, ne? Ama svekoj na ikerela pe ko odova, te ova realisti akana harcani. Znači, sar ne vakeraja bravo, bravo, ama retko koj kerela le odova, ne? Vaker tuke ake but džuvlja na mangena šamija, ne? Dali jekh muslimani, pravilno muslimani, valjani te omalovažinel asavke džuvlja? Apsolutno, amen nane amen pravo nikas te omalovažina. Ka dav tumen samo jekh primer ko vakti e Ibrahimeskoro alejhi selam. Alo jekh manuš ko Ibrahim alejhi selam ko leskoro kher. Em vakergja leske: O Ibrahim, aljum bokhalo ko toro kher. Aljum te šaj te nahranine man. O Ibrahim alejhi selam ka pučel ole: Sian muslimani? A ka kerel: Na, na sium muslimani. Pošto na sian muslimani, nane te dav tut so te ha, so te ha te pije, slobodno si. Nejse, gelo peske o manuš, ko adava momenti o Allahi objavinela Ibrahimeske: O Ibrahim, me 60 berš akale manuše ikerava le ko dživdipe, niti rodava lestar prisilno te prifatinel meri vera. Koj sian tu prisilno te rode manušestar te prifatinel meri vera? O Ibrahim alejhi selam gelo te prastal palestar, akala halali ker, me khuvgjum tuja ko hako. Em taro adava momenti o Ibrahim alejhi selam nikogaš ki peri sofra na bešlo bi manuš te ovel lea zajedničko te han. Akatar mangava te vakerav, koga nešto dikhaja so mrzinaja ko amare romnja, ko amare čhija, o Allah dingja amen but jako oružje. Adava oružje vikinela pe i dova. I dova meninela i sudbina. O Allahi preku i dova o nevozmožno kerela amenge vozmožno. I me bi vakerav agjaar. Ako amen so rodaja taro amare romnja te čhiven pe ki šamija, poprvo bi trebela amen te kera korkori amencar buti, sar murša, soske phenava agjaar, ako me sium primer, dživdinava o islami, agjaar sar so Allahi naredinela, pazinava o hako prema i romni, prema i okolina, me uverinava tumen deka adaja romni ka zaljubingjol ko toro ponašaj em ka čhivel adaja šamija. Verujin deka ako me sium sprotivno taro islami, o hako e romnjakoro na dava, čhijakoro, okolinakoro, adaja da romni nane te prifatinel adaja meri želba te dikhav mere romnja ki šamija. Ne slučajno amaro pejgamberi Ajša radijallahu anha pišingja le vakerindo: Em ov talo dživdo Kurani so phirela ki phuv. Em akatar trebela te haljova. Ako amen o islami tolkuina le amare delonencar, pred amare čhibjencar, togaš da o dujto personi ka zaljubingjovel ko adava amaro ponašaj, em togaš ka prifatinel adava so mangaja. Akava i talo važno pravilo so trebela te ana le ko amaro sakodnevno dživdipe. Akava manglum te šunav tutar, hem te šunen sarine, deka but i važno, but i važno sar sikavea tu da. Na samo adava so učinea li, nego te sikave le ko delija da. Sar so vakergjan akana tu, ta, ako dikhaja amen averen da so kerena agjaar, amen da postavinaja ko šukar način. Odoleske but i pofino te mukhe o šukar lafi, nego o lošno lafi. Odova manglum te šunav tutar, sar trebela i džuvli te ovel respektirimi ko murša. Ov sasto but bašo akava so vakergjan, sine mange but važno. Akana panda jekh pitanje, posle ka dža so pitanje taro so dikhena amen o gledačija. Akava pitanje moro lično. Tu džane deka me barilum Biblija, ne? Me taro islam na džanava skoro ništo, adaleske manglum te ave, te šunav soj buti, save pravilja, enostavno te dikhav soj o islam. Soske odobor sarine, na primer, vakerena deka tano šukar, kova. I me sa so šungjum dži akana, stvarno te vakerav tuke, sa nešto ko mo srce khuvgja nešto sa šukar, ni nane ništo, na primer, so na akava na hala mi. Sa tine, znači, sa so vakergjan tano sa nešto šukar ni amenge džuvlenge, em sar manuša da. Ama šaj li tu nakratko eke mange, me so sijum barili Biblijaja, hem okola manuša so nane ko islam. Sar bi povikujne amen tu ko islam? Ko savo način? Mašallah. Nejse, šaj te obratina man tuke sar? Samo mange. Aneta, sar? Ana. E, Ana. Ana, prvo me šaj te vakerav deka tu, an tut isi mangipe baro prema o Devel. O, sasto. To kalbi tano jekh bari plodno phuv. Kova i tano bereketno, tikno seme, džanea te kere le ko baro proizvod. I ne slučajno tu prifatingjan, te vakera, te ove ko aver pakjaibe mesto islamsko, nane adaja teri krivica, me tut na krivinava tut, adaja i tali amari krivica, kova so na vodingjam tumenge dovolno pažnja, za da te vakera tumenge, ednostavno so povikujnela akava amaro din. No nikogaš nane kasno. Na angle trebela te džana deka amen sarine siam gunahčari. Me da so sium hodža, na sium kompletno, sekas isi amen amare man. Ja. No džanena so značinela o baripe te ova amen dinea, te ova pakjaibaja, o prioritet alo so koga obratina amen ko amaro Allahi, o Allah oprostinela amenge. Ko adava momenti koga manuš iranela pe ko poro Allahi, adava značinela pravilno sar te počitujnel e Musa alejhi selam, sar te mangel Isa alejhi selam, em sar te sledinel e Muhammede alejhi selam. Ako Isa alejhi selam koga avela, phenela: Em aljum te dozvolinav tumenge nekola bukja so zabraningjen tumenge. Ako Muhammed alejhi selam phenela: Amen o pejgamberija siam taro jekh dat, različita daja, akava mesaži talo jasno te haljova deka sa akala pejgamberija tale maškar peste povrzime, em ale so jekh edinstveno cel e manušenge te vakeren pakjaibe ko jekh edinstveno Devel. So i razlika maškar lende? Nane razlika, samo isi amen potpolnost. Džanena sar talo akava? Akava i talo tumenge sar o vestija. Znači, o vestija, prva vestija šaj te šunen len sabale ko 7 o sati. Tamam? Ama isi tumenda vestija so šunena len rakjate ko 11 ili ko 12 o sati. Jakna so keraja akari? Okola ko 7 i tale točna. Ama okola da rakjate so i tale ko 11 hem ko 12 i tale točna, ama tale popotpolna. Soske? Ačhal odoleske okola so i tale o palune vestija, sodržinena o haberija so sine ko 7 sabale, ama voedno an peste kedena o haberija so sine preku celo dive. Agjaar da talo primeri maškar akala pejgamberi. Em koga sledinela pe o Muhammed alejhi selam, adava značinela deka mangea e Isa alejhi selam, em deka počitne Musa alejhi selam. Akava amaro dini sikavela amen deka na smina te kera razlika maškar o pejgamberi. Amaro dini talo strogo prema amende sar muslimanja, ako amen akušaja nekole pejgamber. Me ako akušava e Isa alejhi selam, ko adava momenti prekininava te ovav musliman. Ako mrzinava e Musa alejhi selam, prekininava te ovav musliman. I odoleske amende tar amare imanska šarti i talo amen pakjaja ko sa o pejgamberija. Na smina te kera razlika maškar lende. Amaro dini alo te sikavel amen te pakja ko jekh edinstveno Del. So značinela adava? Adava značinela deka o Del niti bijangja, niti ka bijanel. Sar leste nikoj nane ni ravno ni slično. Koga mangela jekh buti te ovel, ov lafea adava stvorinela em vakerela ov, em adaja buti ovela. Amaro dini sikavela amen deka amaro Del mangela amen, iako siam amen gunahčarija. Dikh o Del so vakerela amenge e grešnikonenge. Obratinela pe agjaar: O tumen mire čhave, pazin, tumen mire čhave, iako siam amen grešnikija. Vakerela: Ako tumen na grešinena mange, me ka smeninav tumen javere manušencar so ka grešinen mange i me ka oprostinav lenge. Dikh ponadori o Del sar radujnela pe ačhal amenge koga phenela: Ko adava momenti koga tu iranea tut prema mande, i me te grevija sa so kergja len prethodno, me tuke oprostinava len, em tere grevija pretvorinava len tuke ko sevapija. Ponadoriga amaro dini, osven so gradinela amenge amaro odnos prema amaro Devel, gradinela amenge sar te gradina o odnos prema i okolina, prema o phral, prema o komšija, pa agjaar da amaro dini ka sikavela amen, ako sovea tu čalo, a džanea to komšija trujal tute bokhalo, prekininea te ove muslimani. Ponadori amaro dini sikavela amen deka nane te ova potpolna vernikija sa džikote nane te poželina amare phraleske, amare phenjake, adava so ka manga korkori amenge. Isto agjaar amaro dini sikavela amen i važnost trujal i okolina, i ekologija te garavel pe, pa ka vakerel, koj tumendar sadinela jekh kaš, hem taro adava kaš hraninela pe makar jekh ptica, o Allahi adava pišinela le leske sar sadaka te kergja ole. O islami isto agjaar sikavela amen so i talo adava amenge korisno, sar te postavina amen ko odnos prema amare čhave, prema i romni, i romni prema o rom. Džanena sar talo akava amaro dini pokonkretno. Kinena nekoja mašina šejengeri. Ama na adaja mašina koga kinena andre ki kutija isi tumen lil tari firma. Sar te upotrebinen i mašina. Vakerela tuke, ko 90 stepena, te mangljan šarime šeja te thove. 30 stepena ka muke, te mangljan o parne šeja te thove. I kergjan tut prema o priračniko e lileskoro, o šeja tamam ka ikljon. Agjaar da amaro dživdipe, tumende ki Evropa, ajde, koga khuvena ko vorda, i mangena te džan ko nekoja than, prvo so kerena, pišinena ko vorda i adresa, kaj mangena te džan, tamam? Tamam. I tumen celosno opuštinena tumen, phenela tuke vozim pravo 100 metrija, prva desno, levo. Ako ikerea tut ko adala preporake, dali resea dži ki teri cel? Resea dži ki teri cel. A isi li polače preporake taro amaro Allahi, kova so džanela amenge so i talo amenge najšukar, i ki adaja situacija ko amen iranaja o dumo amare Allaheske, adava značinela deka keraja amen korkori šteta amenge. Nekoj ka kerel, abe, akava i talo mange pharo, pa me sijum terno, aš pandarica. Na, amaro dini talo but lesno. Džanena kobor talo lesno, primeri leskoro talo sar ko čaj. Koga džana negde, anena tuke o čaj, andre so isi tut? Hem i kesička e čajeskeri, isi tu šekeri hem roj. Teri buti soj? Te le toro vas hem duj trin puti te mešine o šekeri hem te pie, hem onda ka ovel gudlo. Harica samo trebela manuš te mrdinel. Agjaar da amaro dini akava i talo lesno, hem pred se dela tut jekh bah ko toro kalbi, objasninela tuke kotar aljan, soske dživdinea, koja i tali cel tar toro postojibe, sikavela tut deka so god te astarel tut koro dživdipe, adava i talo tuke prethodno pišimo, sikavela tut deka o raj, o dženeti nane ki dunjaja, sikavela tut deka bez razlika ka ove uvredime, ka ove napadnimi, ama tu trebela te ove o primeri e zlatoskoro, o zlato da kobor te ovel šužo, pak leske arakhena mana. A džanea so arakhena e zlatoske mana? But svetinela be akava, svetlost leskoro ki jag khuvela. I odoleske ake soske i talo važno manuš te prifatinel hem te iranel pe ko islam. Em manga panda akava te pučav tut akana. Sian spremno te prifatine o islam? Aj, agjaar direktno. Pa iskreno te vakerav tuke, keda kergjam lafi, neli, vakergjum tuke, mangava te šunav tu, ne? Manga te šunav tu so ka odgovorine mange. Hem me uvek, ako kerava nešto, kerava le prvo na prvo, ako dobinava adava oset mande, ko mo kalbi, ki mi duša, deka nešto kerava le pravilno. Hem iskreno te vakerav tuke, mislingjum deka ka vakerav tuke na. Iskreno sijum, mislingjum deka ka vakerav tuke na. Ama palo akava so šungjum dži akana, šaj vakerav tuke deka ja. Mangea te povtorine o šehadeti mancar? Joj, me na džanav odova te kera. Me ka vakerav, tu pal mande povtori. Ajde. Šaj? Ajde. Ešhedu. Ajde. Ajde. Ešhedu. Ešhedu. En. En. La. La. Ilahe. Ilahe. Illa. Illa. La. La. Ve. Ve. Ešhedu. Ešhedu. Enne. Enne. Muhammeden. Muhammeden. Abduhu. Abduhu. Ve. Ve. Resuluhu. Resuluhu. Svedočinava. Svedočinava. Deka. Deka. Nane. Nane. Javer Devel. Javer Devel. Sem o Allah. Sem o Allah. Em svedočinava. Em svedočinava. Deka. Deka. O Muhammed alejhi selam. O Muhammed alejhi selam. Talo. Talo. Allaheskoro. Allaheskoro. Robi. Robi. Em pejgamberi. Em pejgamberi. Šukar aljan amenge, tu sian amari phen ko dini, o Allah te arakhel tut, o Allah te lokjarel tuke, em panda but bereketna momentija tar toro dživdipe. Allahu ekber. Kana akale gledačenge. Ake dikhlen akana jekh primer. So desingja pe. Na primer, te vakerel sine o hodža Ali Berat, baši na mangava te ikljovav ki emisija tuja, soske tu na sian muslimanka, tu sian biblijaška, ili te vakerel mange sine, na, me na mangava te ikljovav ko live tuja, pošto tu sian Jana, so kerela komedija, so vakerela e narodoske agjaar, ili na mangava te ikljovav tuja ko live, pošto tu nane tu šamija, a me sum hodža, ili te vakerel, na mangava te ikljovav ano tuja me ko live, me sum učimo manuš, tu na sian ko dova nivo te khuve manca ko live. Eke. Avdive, šaj na bi ova sine muslimanka. Znači, pouka taro akava live talo, nikad ma sudinen e manuše, dodeka na čitinena le šukar adava lil, pa posle te vakeren nešto. Avdive ov te odbinel ma sine, sigurno na ka ovel sine ništo taro akava. Ama eke ov sasto but, znači, me šaj sine ženimi 17 berš muslimanea, ama na lelum o islam, ne? Ama 34 berš isi ma, duj čhave, hem konečno vakergjum odova, hem na samo te kerav kefi nekaskoro, nego odova osetingjum le ki mi duša. Koj džanela ma man, koj pendžarela ma man, džanela so sijum me inačika, hem džanela kobor me boringjum ma bašo akava. Znači, me manglum te kerav tuja akava, te dikhav tu sar ka odgovorine, hem dali ka ove realno, iskreno, bašo sa me pitanja. Me ka zamolinav tu sar hodža, so sian agjaar tini sar so sian inteligentno, sabrlija, te kere sar jekh apel. Sar jekh apel okole phralenge so iklovena ko live, na mangaja te vakera anava, so iklovena ko live, so harcani tale po nesabrlije, po kova, te de len jekh apel, sar jekh pravilno muslimani valjani te ovel, hem soj o ključno, vakera amenge duj trin lafija, soj o ključno te ove jekh pravilno muslimani, na samo te khereste, nego avri da ked iklovea. Apsolutno, Allah te nagradinel tut, ačhal teri odlučnost, kera tuke dova, Allah te zacvrstinel tut, te arakhel tut taro seko iskušenie so nane tut takati te izdržine, Allah te arakhel tere maksimen. Te nama sar polokhi iskreno. Elhamdulillah. Elhamdulillah, gordost tali amari agjaar se kakva čekori manuš trebela te ovel gordo, iskreno, em manuš kova so i talo ubedimo upral korkori peste. Tu avdive sikavgjan adava. O dživdipe angli tute sikavgja tut ko akava čekori, nane lesno te bajrakere duje maksimen, ali avdive tere maksimija panda po ponosna ka oven upral tumende, isi kasar te divinen pe. Nane lesno i džuvli te ovel hem murš, hem džuvli ko poro kher. Allah neka lokjarel tuke, inšallah, ja Rab. So odnesinela pe sekoj ko iklola ko live, em povikujnela ki Allaheskoro dini. Trebela te džanel o lafi talo sar bršim. Na džanea kova bršim ka ovel bereketno prvo ili o posledno. O manuš trebela te ovel sar pani. A o pani lela forma bez razlika ko čhivgjan len ki forma čašakeri, o pani asavki forma ka lel. Te čhivgjan len ki forma e šišakeri, asavki forma ka ovel. Bravo. Sepak ka ovel korisno. O Allah ko Kurani ka vakerel amenge: Ima dozvoljeno nekaskeri nepravda prema tumende, te ikalel tumen taro leskoro drom. Sar so voedno tumen na sminena te dozvolinen, ako šunena nekaskeri arogancija, te durakerel tumen tar tumari cel. Adava so kerela amen bare, kerela amen i cel so postajina le ko amaro dživdipe. Nikogaš ma iranen tumen palal. Primetinena ko vorda, ko vorda isi amen šoferšajbna bari anglal postavimi, so cel široko te dikha o vidiko kova ingarela amen anglal. Ama adava so terinela amen, te irana amen palal, retrovizija čhivge. Tikne džamija i tale. So cel te kerel amenge ma dikh palal. O Allahi amare jakha čhivgja len anglal, na muklja len palal, so cel samo anglal trebela te dikha. A manuš koga talo arogantno, adava vakerela samo ačhal poro vnatrešno karakteri. Koj talo, soj talo. Ali jekh manuš kova so zapoznajnela pere vrednostija, ov nikastar na adžikerela te vakeren leske ov sasto ili fala. Na. I luludi nane šuži ačhal peske, i luludi tali šuži ačhal javerengere jakhenge. Anga te vakerav deka ponekogaš o kalo da, kova so mrzinaja o kalo sar kalo, talo but vredno. Ama ponekogaš da adava parno so izgledinela amenge, šaj but eftino te ovel. But šužo primer. I nafta i tali kali, ama but skupo i tali. O šekeri talo parno, ama neftino. I odoleske na sminela te ovel amen asavke vidikija ko amaro dživdipe, em samo tari jekh perspektiva te dikha. Na. Uvek mora te haljova i situacija e dujto nestranake. Džanena sar talo, sar o broj šest. Šaj mange izgledinela šest, ama tuke šaj te izgledinel devet, em o solduj te ova ko pravo. Šaj te vakera dva i dva se četiri, ama te vakergjan da tri plus eden talo četiri, o solduj sijam ko pravo. Samo različita droma sledingja. Tačno. I agjaar da o manuš trebela te haljovel deka amari najbari preokupacija so trebela te ovel talo e manušen te kera len, te čhiva len ke Allaheskoro zadovolstvo. Ako dobinge e Allaheskoro zadovolstvo, akava i talo najbari radost sekole jekhe manušeske so šaj te kerel. Em odoleske na džanena koga o Allah ka del bereketi ko tumaro lafi, ma bisteren sen primeri, ačhal tumari vera, ačhal tumari nacija, i ma bisteren tumen sien doktorija e dušakeri, a o pacientija uvek tale ko pravo. Bravo. Me mora te falina, stvarno so, me na sum odobor mirno sar so sum akana, te džane. Nikad na bešlum odobor. Ama e Allaheskoro rahmeti talo upral tute, o Allahi zamanglja tut i o Allahi. Celo rat so šukar kerea lafi, hem but sviginela pe mange odova so na odgovorinea arogantno, isi tu sabri, hem isi tu poštovanje i okoleske da so nane talo muslimani. A inšallah, agjaar te ni sar so sian tu, ka povikine but poviše dženen. Me ka zamolinav samo Nuri te šaj tu uključinel pe amenge, džana deka ponekad phena to anav greška, ama mislina deka kana pogodingjum li na džana. Te šaj te odgovorina samo nekoliko pitanja soske grevo celo vreme pišinena. Nane problemi. Nane problemi. Šaj li te khuve, te manglan, me sa vikinava le Rio, Senur, kova, ov oprostinela maj. Šaj te uključine tut, em šaj te mukha pitanja so mangena. Ake, jekh pozdrav mandar sarinende, dži ko sa amare dikhutne jekh pozdrav. Me mangava sar prvo te osetinava adava privileg te čestitinav tuke, Ana, so primingjan o islam, Jekh but šužo vest, radosno, loši tano akava. O Allah, inšallah, neka nagradinel tut, inšallah, te ucvrstinel tu, te utemelinel tu ko islamsko drumo i normalno jekh selam isto amaro imami da. O, sasto. Amen. Amen. Nekoliko pitanja, ma te oven but baro, pokonkretna, te mangen te pučen, slobodno šaj te pučen, o Rio ka čhinel amenge ka. Dobro, jekh kratko samo ka zamolinav sa amare dikhutne, znači, ako šaj, tumare prašanja neka oven povezime e temaja, ma te ovel nesavo prašanje kova so i van tari tema, znači, neka ovel, akana ka da hari prednost e džuvlenge da, soske avdive anavkergjem agjaar i tema, e džuvlenge posvetimi tani akaja emisija, i adaleske bi baš preferirinaja hem bi prioritizirinaja sine e džuvlen, kola so mangena te pučen, oduvek mangle nešto e hodža te pučen, ake akana o šaj pa te pučen, hodža, me nada deka slažinea tu. Nane problemi. Ake. Prema amare mogućnostija te šaj te odgovorina, ka odgovorina, te na, ki aver prilika. Da, sigurno. Da. Ajde, ka da hari pa na 2-3 minutija vreme, dokolku isi nesave pučiba, amare phenja te šaj te pripreminen adala prašanje. Znači, sar so vakerum, neka oven agjaar o prašanja, kola so ka oven posvetime ki akaja tema. Znači, ma te našel pe tari akaja tema. Tu isi tu nešto te vakere, hodža? Slobodno šaj te vakere akana, dodeka ola pišinena. Me samo jekh ka kerav. Me harica džanava, deka harica džanava, dingje man tikni diploma. A te posna diploma, čal bi džandibe našti kartoni te arakhen se but na džanava. Upravo si. Eke pišinela Erzumana. Erzumana, ako isi tumen, soske mora te ačhava o live, soske avera da ka džan, ako isi tumen pitanje, slobodno pučen, inače ka ačhava o live sar so akana agjaar, pošto avera da te džan live, so adžikerena amen, nema smisla, ma te la lengoro vreme. Isi li... Ake samo jekh prašanje, ajde, ka preferirina akana katere. Hodžam, prvo selam inkerava sa okole kola so baš podrška dengje amen, so spodelinde o video, otprilika 2000 džene siem, samo mangava jekh informacija te dža, 2000 džene, znači, momentalno dikhena amen, a džana panda poviše o brojke, šaj te resa dži ko 2000 te ekvaš, taro kolege bičhalge mange čestitke deka avdive thabilo o Facebook, ake me isto čestitinava sarinenge, o Allah, inšallah, neka nagradinel tumen. Jekh pučiba isi akate, taro Ernest Muaremov, vakerela: Selam alejkum, hodža, dali i džuvli koga phangjola te phandel pe, valjani te džanel sa ili na? Šužo pitanje. Prvenstveno, na postojinela manuš kompletno so sa šaj te džanel. No, so trebela te džanel za početok jekh džuvli koga mangela te phandel, me bi preporučinava lake te zapoznainel pe o propisija trujal o phandibe, dži kote trebela te ol phandli, angli kaste šaj te iklol, angli kaste našti te iklol, adala i tale posebna fiks ka adala, so adava i tale tumenge dostupna, preku o Google, ko YouTube, em ka šaj te zapoznainen tumen, ili pak ko sovetuvanje tumare imamencar ko džamije kote sien džematija. Dovolno i talo osnovno te džanel, sar te približinel pe ko poro Allahi, anglal kaste lake dozvolimo, angli kaste nane lake dozvolimo te ikljovel, a inaku sa te džana sa, na postojinela asavko manuš so šaj te vakerel pes, a, me sijum kompletno džanava sa, nane asavko manuš. Okej, hodžam, ko interes e vremeskoro, ako šaj samo kratka odgovora te da, ta bi te šaj te resa i poveketo prašanja. Isi ma jekh but šužo prašanje akava, mora te čitine le, soske akaja mi situacija. Selam alejkum, šaj te phene amenge o hodža, mi romni tani biblijaška, a me muslimani, so ovela ko brak? Najangle preska da amen vakergjam. O rom trebela te dživdinel e islamea. Trebela e romnjake te objasnel so i talo o islam. Na sminela o rom te postupinel prema i romni arogantno em te ovel nasilno. Adava i talo pogrešno metoda. Neka anel pi situacija i romni, sar so zaljubingja pe upri leste pre te len pe, neka anel pi buti te zaljubingel upral leskoro ponašaj, pa sebepi leskoro ponašaj te ol te prifatnel o islam. So šukar phendo. Ake isi amen pana jekh prašanje taro amaro dosti, o Kambero Selami, dži ko amaro Batekamber, vakerela dali jekh džuvli bizo šamija ili so šamija tane imanlije. Ako na jekh paralela, dali akana poviše bi preferirinaja jekhe džuvlja koja so isi la šamija ili bi šamija, koja kerela pe lafi taro imansko aspekti? O imani tano i tajna maškar o manuš hem o Allahi Azze ve Dželle. I šamija i tano samo jekh ujraibe kova so počituinela e Allaheskere lafija, hem ko Kurani narekla pe adava libasu tekva, oblekačali bogobojaznost. So značinela prvenstveno ko prvo momenti šaj te vakera deka adaja manuš džuvli koj čhela i šamija lilja hrabrost te praktikuinel jekh naredba tari strana e Allaheskiri Azze ve Dželle. Ama voeno da nane amen pravo te ponižina okole džuvlja so nane la šamija, se na džanaja lakiri sostojba, soj adava so arakhlovela ki adaja situacija. Nane amen pravo te umalovažina, te negirina adale džuvlen, to jest trebela samo sabrdžije te ova, a o sudo pripadnela e Allaheske Azze ve Dželle. Hem jekh dova, hodža, nali? Apsolutno. Šaj te čitine akava prašanje so Izvini, ako phandel pes i džuvli, dali šaj onda te phravel pes, pošto dikhlum panda posle phravge pes. Demek phandela pe, perela pišmani, posle palem. Nane, nane, nane u redu adava, adava i tano neozbiljnost prema o prifatibe, te praktikuinel pe jekh odredba koja so Allahi Azze ve Dželle rodela tari jekh džuvli. Adava nane u redu, hem neozbiljnost i tano adava, oleske sekoj koj mislinela te phandel pe, neka razmislinel šukar, dali tano ko mogućnost te kerel adava, hem te dživdinel adale propisencar, se vo sprotivnost adava da značinela e manušeskoro svo ja nesar perela ko jekh potele nivo sebepi ačhaleskiri neozbiljnost. Pošukar neka ovel celosno ubedimo, pa pala adava neka praktikuinel adava. Hodža, isi jekh prašanje, pošto jekh manuš koja preminela, jekh džuvli koja preminela, ajde kala akana ka selektirinaja ana, pošto i premingja o islam, pošto anav i tano gadžikano, ana dali podmoralno tano oj te promenil po anav? Te čhol musliman. O alav tano suneti, suneti, nane na perela, znači, ko farzija, šukar tano manuš te smeninel poro alav, no iako na smeninela poro alav, na smeninela ništo, na kerela uloga ko islami e manušeskoro. Amen si amen Afrikancija, na primer, ake te vakera Pogba, fudbaleri, muslimani, ama nane muslimansko alav, nane poznato ki islamsko literatura, akana te sudine manušeske nane muslimani, znači na perela ko adala obligatna dolžnostija, sar so perela nekola avera bukja. Ali šukar tano so tek na vreme manuš te razmislinel da ko adava te smeninel poro anav. Ana? Šaj nešto privatno, amaro kergjam, so kergjam ma te promenina ma, so vakergjam mange dujto lafija. Šaj te vakerav odova? Bujrum, bujrum. Okej. Keda kergjum tuja lafi, vakergjan mange soj buti soske na prifatingjan o islam, agjaar? Točno. Me vakergjum tuke sine, asavki džuvli sum soske uvek kritikujnava averen muslimanen soj tale sezonska, so na lena o islam ko ozbiljno. Agjaar? Vakergjum tuke, me kergjum te khuvav ko islam, darava deka me ka mora te čhinavav sa, hem te phanda ma direktno, te kera tu, tu objasningjan mange but šukar, ka mangel te vakere samo te šunen, avera da phengja soske man odova but pomožingja ma te meninav mo mislenje. O Allahi ko Kurani vakerela: "Ittekullahe mastata'tum." Daran taro Allahi odobor kobor so šaj. Ako tu mislinea deka tu e bezgrešno, onda me ka kerav tuke, otkažin tut manuš, ma ov, onda dža ko melekija te ove, on tale bezgrešno. Mada amen sijam amen manuša, normalno i talo te kera greška. Me samo bi pandek puti pučav tut, ako meljargjan ti nevi bluza so kingjan la taro nekoja butik, dali adaja bluza frdea la ili thovea la? Thovava la. Agjaar da ako amen grešingjam amen prema o Del, rodaja oprost hem palem te irina prema amaro Devel. Poharica, sa so i da talo so vakerela pe taro jekh puti, ako ko maraton prastana šprint, ko 100 metrija ka umorinen tumen. O maraton džala tempo. Poharica da tumen, ka nadgradinen tumen so tek na vreme, ka ovel sar so trebela, nikoj, amen na sijam kompletno, edinstveno talo kompletno o Allahi Azze ve Dželle. Edinstveno me so preporučinava tumenge i talo te zapoznajnen tumare Allahe, te len osnovna literature, so i tumenge halali, so i tumenge harami, ali naj so preporučinava tumenge čitinen o alave Allaheskere, koga Allah vakerela me sijum miloslivo, so značinela Allaheskiri milost, so značinela Allaheskiri ljubov, so značinela Allah adava so dela rski. Se džanena koga zapoznajnena nekas zamangena le. I odoleske pre te džan, e me phralenge kera, pre te pučen so i halali harami, me pučava tumen, zapoznajngen li celosno tumare Allahe? Ajde prvo te zapoznajna amare Allahe, te zamanga amare Allahe. Koga ka zamanga amare Allahe, but lesno da ka prifatna leskere naredbe hem leskere zabrane. Ama ako me na sijum ubedimo panda ko moro Allahi deka mangava le, onda našti da te prifatnav leskere naredbe hem leskere zabrane. Odoleske džala pe postepenost. Nevo maksimi koga bijangjovela, na daja le habe on ma te hal. Ov štar masek daja koro thud pijel. Pa pala adava počnela nekoja čaja, pa parica, pa srimi hrana, trebela vreme te nakhel, pa sa dži kote te iranel pe ki normalno hrana. Odoleske da, phralalen, ma te preterina koga hraninaja nekaskeri duša prekumerno, te hranina le habaja, te na dobinel preple creva pa problemi te ovel amen. Ana, ajde postavin o prašanje, isi amen panda jekh tari Didar. Dali duvli šaj te džal ki džamija hidžab? Me mislina deka na, ama hajde. Na. Našti džuvli te džal, znači, bizo hidžapi, sepak adava i talo Allaheskoro kher, em i džuvli koga džala ko adava than trebela te ovel primerno, ačhal o svetost e thaneskoro, em ačhal i svetost e manušeskoro koj džala ko adava than. Džanena sar talo adava? Kerena nekoja bija, em kerena spisako, kas ka vikinen. Akana avea dži ko nekoja manuš, filjani, na vikinava le, akava i talo problemi, ka rimonel mange o bijav, na vikinea le. Agjaar da o Allahi Azze ve Dželle, koga phravela toro kalbi prema leskoro kher, adava značinela sian leskoro misafiri. A pošto džaja ko bijav, koga džaja, na džaja sekole šejencar, birinea so ka urave tut. E agjaar da ki veselba prema o Allahi koga džaja, ka urave tut ko adala šeja so i tale mangle e Allaheske, adava i talo o murš te ovel primerno iravdo, em isto da agjaar adaja džuvli te ovel primerno. Akate isi panda jekh pitanja, te šaj te kera samo pokratko, soske poviše džana. Ako na sian venčime ko islam, dali amare čhave tale halali? Nikogaš nane kasno manuš te venčinel pe islamski, o pejgamberi sam ka kerela: "Fallahu an ummeti el hata ve nisjan ve mestekiru alejhi", o Allah oprostinela mere umeteske adava so ine nameno, po zaborav em pod prisila. Odoleske so vakerela pe, o Allahi talo phravdo sekaske, em šaj te keren le ko sekoja momenti tar tumaro dživdipe. Ov sasto. Isi panda pitanja, Sevgjul? Isi pana but pitanja, ali ko interes e vremeskoro, ka mora, pošto isi but pitanja, a o vreme tano kasno, već kasnina 1 sat em 11 minutija, pa me ne bi, ako slažinea tu, Ana, me ne bi akana preterinava, em ne bi banalizirinava da akava da prašanje. Šta, već. Znači, ka muka javer puti, ko javera prilike, inšallah, amaro hodža ka avel amenge pale, em ka dikha te opravdina adava kova so avdive na reslem te kera, znači, ko prašanja. Nadinava deka ko javera prilike ka opravdina adava ko sake na reslem. Mangava o live te šaj te vakere mange, na samo mange, izvini akana. Sarinenge so sijam akate, šaj te de ma trin važna bukja ko islam. So šaj te kera len sekojdnevno. Na angle mi phen so bi preporučinava tuke, i talo te sikljove sar te približine tut ko Allahi Azze ve Dželle preku namazi. Se ko namazi koga odazivinea tut, togaš sian online ki veza e Allahea Azze ve Dželle. I konekcija tali tuke direktno. Najpaše sian ko Allahi. I dova togaš tuke na iringjovela. O Allahi tuja togaš but raduinela. O Allahi tuja frdela čalam. Ajde isi kale Ilmihalija, me mislinava o phral o Rio ka iklol tuke ko susret, ov talo uputime ki Allaheskoro dini, ka iklol tuke, sijum ubedimo ko adava, o početna čekorija ko islami, abdezi sar lela pe, sar te kldinel pe o namazi, počmine namaze. Pa so tekna vreme so trebela, toro phral talo tuke akariga, so sijam ko mogućnost, ko susret te pomožina amen, akariga sijam, a isto da šaj ponadoriga te khuve ko kontakt mere romnjaja, koja tali oj hodžanica akariga ki amari naselba, ka spojinav tumen, em sa so ka ovel tumenge nešto nejasno, ka šaj te oven ki družba, i sose voljaja sijam tumenge amen ki upotreba, so šaj te ikljova tumenge ko susret. O, sasto but, baš akava. Me phenava deka sijam zadovolno so alan palem, vakerava ov sasto but, so dozvolingjan tuke te ikljove mansa jekh obično čaj. Na, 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 na. Džanea sar tali akaja buti? I phuv vrtinela pe ko kama, moj na primetinela pe. I agjaar tu ko momenti na primetinea tu, tu sian ajdve but bari čhaj. But bari phen ko Allahi Azze ve Dželle. Ajdve o Allahi tuja radujnela pe. Em ov sasti so dozvolingjan te ova jekh kotor tar teri radost ajdve tu so doživinea la. Allahi uvek bah ko toro kalbi neka mukel. Uvek to muj asautno neka ovel. Ačhal sekiracija ma te džane. Nasvalibe dur tutar, tar teri familija neka ovel. Em inšallah te ove primeri bute amare phenjenge, phralenge, sar trebela manuš zoralo te ovel ki peri namera, za da zoraleste te čekorinel prema e Allaheskoro drom. Ov sasti ajdve so kergjan, te ova sarine zaedno spomnime ko Allahi Azze ve Dželle, se koj spomninela e Allahe ki grupa, o Allahi spomninela le ki pošuži grupa tar lenge. Ov sasto. Izvini ako grešingjam nešto, prvo puti me kerava asavki emisija. Hem milo mange so kergjum la tuja. Rio, džanea deka Rio vikina tut, ma zamerin mange. Manga te vakerav tuke ov sasto but, so sian stalno odote, so podržinea ma, so verujnea mande. Neko so šungja šaj asandilo, ma tu ka ikljove live, hodžaja, džanea li so kerea baro manuš. Ama sine ma doverba ki mande, hem ki tute, odoleske kergjum akava. Hem ov sasto so uvek sian odote, na vakerea nikad na. Oven saste tumen so dikhlen amen, so pišingen komentarja, so sine tumen sabri te šunen amen, hem so podržingen ma baši akaja odluka. Mangava tumenge sa najšukar, hem nadinava ma deka ka dikha amen ki aver prilika, haj tani šaj ka ovav poviše poznajmi ko islam, so šaj te pučav tu nesave pokonkretna pitanja. Me mislinava deka dovoljno akava, ne? Dozvolinen, neka arakhel tumen. Dozvolinen mange samo duj lafi pana katere mere te vakerav. Ana, me avdive tari akaja strana sar so uspingjum, znači, te pratinav, sar but gledano sine amen, hem kergjan jekh tikni reforma ko akava sektori, barabar e hodžaja, me mislinava deka promena akale tikne zastapeja, tu na sian svesno kozom tu bari promena kergjan. Avrijal da, prema ko sa akala džuvlja hem o murša kola so ine len nisave, maškar peste nisave tenzije, koja kerela pe između umalovažinela pe jekh džuvli ili vazdela pe jekh džuvli. Tu avdive, akale tre jekhe satea, e hodžaja barabar kergjen jekh baro promena, ke mandar čestitke, o Allah inšallah neka nagradinel tumen, hem uvek ka bešav tumenge ko raspolaganje. Allah razija tumendar. Te oven saste, pa džikera tumen te oven mere misafirja. Bujrunus. Ko ka aven za Skopje. Inšallah. Inšallah. Šukar, te oven tumenge šukar, dikhaja amen aver puti. Inšallah. Selam, selam alejkum. Alejkum selam, alejkum selam. Get strong.